Find the sum to infinity of the following geometric series. 27 plus 9 plus 3 plus 1 plus so on. Okay. 4 marks. Okay, yang ni sum to infinity ni dari topik sum to infinity, simbol dia S infinity. Formulanya ada diberi dalam appendix. Okay. So ini formulanya. S infinity equals to A over 1 minus R. Okay. Okay, so untuk gunakan formula ni, kita perlu cari dulu A dengan R. Okay. Okay, so untuk sum to infinity. Okay, first kita cari dulu the first term T1 equals to A. So T1 ni adalah term yang mula-mula sekali, yang paling depan sekali, 27. Okay. Oleh sebab soalan tanya sum to infinity, hasil tambah infinity. So that's why celah-celah ni ada simbol plus. Okay, kalau R kita positif, semuanya plus. Kalau R kita negatif, simbolnya selang tanda, plus, minus, and so on. Okay. Okay, so sekarang kita punya A adalah 27. Okay, and then kita kena cari common ratio R. Formulanya boleh T2 over T1, boleh T3 over T2, ataupun T4 over T3, ataupun T selepas per dengan T sebelum. Okay. Okay, katakan saya guna T2 over T1. So, kita akan dapat 9 over 27. Kecilkan, so kita akan dapat 1 over 3. Okay, actually you boleh juga cari R guna T4 over T3. So, terus dapat 1 over 3. Okay. Okay, lepas dah cari A dengan R, so kita boleh gunakan formula S infinity equals to A over 1 minus R. So S infinity equals to, kita gantikan A tadi 27 over 1 minus R, gantikan dengan 1 over 3. And then kita tekan je calculator. Okay, 27 dekat atas. And then over 1 minus, and then kita ada fraction 1 over 3. Pastikan cara awak tekan tu, dia punya display tu mesti sama seperti yang kita calculate ni lah. Okay. And then you akan dapat jawapan S infinity equals to 81 over 2. Ataupun kita boleh solve bentuk desimal, dapatlah S infinity equals to 40.5. Okay. Yang ni 4 marks. Mudah je kan? Okay.